Lahai bangso apor ahut pini dak Karbi Anglong along abang ke amso si ilitum sung nanglo. Kopi apotlo ma, bangso thesis ajakong mate bangso Narendra Modi amen pen pini India eplang arat aphan pini abang ke ningduk ninglak, pini abang ke kesung nang, kepo nang, penang an kachechak nang, ningkan pho non pleng. Lam kachechak pen ningkan pho India arat aphan kapamanghu. Lahenlo India along kepachobei nei a Prime Minister lo Narendra Modi. Bangso Narendra Modi aphan pini India eplang arat, kaprek kaprek a political party, student, youth, women, lapen te peasant organization atum, businessman atum aphan pachiruprup, aning kepa-oi, aning duk, pini kesung nang kepo nang, labangso aputhak abang ke ilitum chethan o-edas tame ilitum ningkan pho ilitum aphan nangpachechak nanglo. Lasi pini abang ke pilo ilitum theklo. Ladak riso ejang aphan kechongthui kepachobei abang ke klangdak chenamlo. Mohet pen ta penang an ilitum songja ajirpo jirpi atum ta thanlo. 2014 aningkan 25 May arni India Prime Minister Narendra Modi oath taking arni amatsi ningjelo. Neli Prime Minister keman abang ke 65% youth student a-vote pensi neli Prime Minister manlo. Lasi non neli Young India pamanji. Labangso youth atum aphan Young India lasonsi pinchongpo, je ningkan isi along 2 koti employment piji. Non ilitum lakha lonang, ningkan pho keplengji aphan non chiklo jonthom lo. Lok Sabha election nanglelo. Labangso apor ahut Narendra Modi bangso amei along same hoitu nangtum chingvai taipo. Lasi All India pen student youth kedo-an chingrumsi Delhi labangso program kepachunji aphan mohet RYA ameiphu Babu Killing ahin pen same appeal lo. Lasi pini ilitum bangso aputhak alote pini SC, ST, OBC atum aphan reservation labangso kepave aputhak pon nangpo. Non het jong Allahabad High Court pen order ulailo. Je labangso SC, ST, OBC atum aphan labangso reservation abangke roster basis, 13 point roster basis. Labangke Allahabad High Court pen Supreme Court ta pass-etlo. NDA government pen bang ko-an aphan sakuri pilo. Jongsi lakha damlo pulote kuti isi kailo. 20 lakh anta pipe. Labangke kepachobei abangke thekdamlo. Adontin abangphutin arat aphan pulo. Je India along black money abangke foreign bank along ke lakh lakh akuti atangka do. Neli Prime Minister mandetlo pulote nangtum aphan abangphutin adontin aphan 15 lakh, 15 lakh atangka nangpipo. Non abangke bangso 15 lakh atangka ke pini ke api alamlo. Pini ke All India along peasant movement ingthur nangkoklo. Parliament Street along hadak abangke march kori dam nangkoklo. 128 Kisan Morcha atum chepengsi ha Delhi along Parliament athengno protest dam nangkok. Bangso protest pen ajok kopilo theklo, damtang state pho, Rajasthan, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Telangana, lapen te dak Mizoram along. Kopilo theklo, BJP atum remla. Lasi non India along student youth atum nanglitum aphan Prime Minister Narendra Modi kachechak ateng pen labangso ningkan isi along 2 koti employment piji pu abangke non February achiklo 7 tarik arni hadak abangke kadokave All India Student Youth chepengsi Prime Minister Narendra Modi, BJP aphan, labangso NDA government aphan, labangso demand ko. Lasi labangso demand abang henlo Young India Odhikar March pusi pu. Lasi la non 2019 Lok Sabha along bangso student youth atum bangso BJP aphan, laso Narendra Modi aphan jobab hangpo je nangli konatlo lahai alamchak kadokave student youth aphan kechongthui. Lasi labangso aphuthak non 2019 election ke youth student a-vote ke nangli ahin pen epak ta longvelo.